ကျွန်တော်တို့ လူနည်းစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အကျိုးရှိမှာ မဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action to ensure the safe, voluntary and dignified repatriation of the Rohingya people to our ancestral land in Myanmar. Without this guarantee, the cycle of persecution will persist forever. We refuse to let our children grow without a homeland. We want to be pilot, engineer, commander, and equal member of the society. Te alhamdulillah, añára aijja 6 mac age lóti añára, te añárar komiti báiye, añára alhamdulillah eddúr foijjonto nirafotta goijjí de, añára kemp ehón fis ói giyói, kemp furafuri cánti ói giyói, alhamdulillah. Manúic ókkol ze dhorar de perecani mazé accíl, ekdóm dhorar de perecani giyói. Manúic ókkol zar zar góror mazé te te dase cántir sáte gúm zai farer, cántir sáte asá zafa gorí farer, alhamdulillah. Añára honó bairor honó uggúa komiti loi link ó nai, honó bairottú añárar honó modot ó nai. Añára nizor zefor fosá hóssa gorí ore, ze 400 200 asá zafa gorí ore, aijja 5-6 mac foijjonto añára mehénnot gorí ore añára ibáre eddúr ban fisor mazé ligi. Muúmikká añára héndilla gorí nizor zati foicá loi ore zeddúr fari eddúr añára zaibálla buli ore toiyar así. Ei songothon ibár mazé ziín ziki ba dhúkki de asé, dhúki ore bair óiye de ekzon ó nai, bolke barer de asé de. Alhamdulillah, añára joldittú joldi añára mehénnot gorí ore, añára aijja háiliya faridde digile añára háiliya zaibálla foittó zon toiyari, repatriation loi zai faridde digile háiliya zaibálla toiyar así. Añára mustokil lamba muddot diyóre añára ham goríbálla buli ore honikka acá nodir. Añára komiti ibár rahabar ókkol eddúr foijjonto ehón, e beggúlun añárar asé, eçé zedún añárar koumor eçé házir óiye de asé, foittó zon zon koumoré rahábari gorí ore mumikká loi zaiba de héndilla estedat ola asé. Te hás gorí de asé añár mastor Dil Muhammad sáb asé, te íbar nizor jan mal de beci issá hóssa gorí, te añárar Cekul Hadis sáb, Molana Zubair sáb asé, te endilla Molana Saleh sáb asé, Molana Abdur Rahim sáb asé, te añár bái Molana Ahmod Korim sáb asé, te endilla aró añí nam beggúnor dóri no farir, aró asé. Te iíne beggúne mehénnot gorí zar de iánor mazé asé de ziín komiti asé, beggúne itminan ó, beggúne taráre support ó gorí zar muhábbotor sáte. Añára zedún Rohingya báiyain ókkol zar zar mocgúlor mazé roiyé de asé, iín zar zar mocgúlot roiyé de iínoré beggún gúmot roiyé de zedún Rohingya ókkol asé, foittó zonoré añára ettefak ettehador mazé dawot diyóre añára ítararé bedar gorí tham goríyoré nizor wotonor mazé zoi foribó de hotá iánor mazé dilot góla diyóre cúndor gorí de asé, wotonor torof towajju dibálla, wotonor za foribó de iánor de asé toskara ókkol taráre goríyoré taráre añára toiyar gorí der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.